Ренжіттім, құрып кетсін батылым. Назаландың батар күнде ақырым. Қос жүректің арасында ғарыш бар, қарыш жердің арасы мың шақырым. Келешекті көк нұр ойап жолағым, мұй ішінде сарқырайды мол ағым. Махаббаттың өзін ұқпай жүрсем де, машақатын түсінгендей боламын. Қатесін кеш, мен де ямырт кісінің. Бақсамғау бірақ сәттік шорым, күңгірт үміт хатын жаздым өзіңе қиялымнан. Сорғалатып құсының әтіріңнен, арман исан қима. Жақындасам жүрек демім шарпидау, сен жымыйсан көңілім қобыз тартады. Сен мұңайсан тән садақа, жан пида. Күн көзінен ескіргенде ақсұрым, біз кездейсоқ кезіккенбіз жақсырым. Сен ойласам жүрегінен даңғырам, соққылайтын бақсының.